Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕппӕт хъомысджынӕй хӕс кӕнын сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Нӕ бӕстӕйы экономикӕйы хицӕн фӕдыздӕхӕнтӕ сӕндидзын кӕнын, сӕрмагонд программӕйыл ӕрдзырдта хицауады сӕрдар. Бакӕнынц сын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс тагъд ӕххуысы станцӕйы архайд пандемияйы рӕстӕджы. Егъау сӕ хайбавӕрд нӕ республикӕ сабыр цард бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Ныр 19 азы нӕ бӕстӕйы иннӕ тыхон структурӕты хсӕн цырддзастӕй лӕууы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд дӕр. Уый арӕзт ӕрцыд нӕ бӕстӕйы уӕззау рӕстӕджы ӕмӕ абоны онг дӕр ӕппӕт хъомысджынӕй ӕххӕст кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн сын раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады иуыл хӕстхъомдӕр дӕлхӕйттӕй сӕ иу милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл сыххӕст 19 азы. 2 030 азы Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады криминалон милицийы цур арӕзт ӕрцыд тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорд, кӕцыйы архайды нысан у фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын ӕмӕ цӕрджыты криминалон цаутӕй хъахъхъӕнын. Нысаниуӕгджын боны цытӕн сӕрмагонд сконды цытджын рӕнхъон ралӕуды хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Уый стыр аргъ скодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды архайдӕн. Самая главная цель, которая стоит перед вами, это защита интересов имущества граждан Республики Южная Осетия. Вы являетесь первыми помощниками других подразделений Министерства внутренних дел, являетесь отрядом, который мгновенно может среагировать и минимизировать те угрозы, которые существуют со стороны преступности, организованной преступности и других видов преступления, которые, к сожалению, бывают у нас в Республике Южная Осетия. Фыдракӕндты ныхмӕ тохы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц къорды сырӕзтӕй фӕстӕмӕ ам чи службӕ кӕны, уыдон. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд, уӕдмӕ тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорд активон хайад иста гуырдзиаг-ирон конфликты. Ветерантӕ стыр хъӕбатырдзинад равдыстой хӕстон архайдтыты рӕстӕджы. Уыдонӕй бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ордентӕ ӕмӕ майдантӕй, се хсӕн Уацамонгӕйы кавалертӕ дӕр. Через 5 лет после образования отряда вы приняли самое активное участие в отражении грузинской агрессии. Трое сотрудников были награждены высокой наградой Республики Южная Осетия, боевой наградой орденом Уацамонгӕ. И сегодня вы по праву можете гордиться, что служите в подразделении, которое действительно является примером служения Отечеству. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕ дарддӕр дӕр иузӕрдион кӕй уыдзысты цардбахӕрдыл ӕмӕ кадимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ службӕйон хӕс. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын, Хуыцауӕн уын амонд раттӕд ӕмӕ уӕ зонындзинӕдтӕ, уӕ тых ма хъӕуӕд уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ Ирыстоны фыдракӕнд нӕй. Фӕлӕ бахъуыды рӕстӕджы ӕвсы хъару, уыцы ныфс, уыцы тых сывдисатмӕ суынын кӕнӕд ӕмӕ ис къорд, кӕцы къорд тох кӕна фыдракӕндты ныхмӕ, къорд кӕцы адӕм ӕууӕндынц ӕмӕ къорд кӕцы йӕ хӕстӕ ӕмбӕлон уагыл ӕххӕст кӕна. Республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ къорды командӕгӕнӕг Бететы Русланӕн лӕвӕрд ӕрцыд милицийы булкъоны цин. Служу Республике Южная Осетия. Къорды уӕнгтӕй ма цалдӕр та хорзӕхджын ӕрцыдысты президенты кады грамотатӕй. Мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Мераб арфӕ ракодта къорды ӕфсӕддонтӕн сӕ цӕсгомджын службӕйы тыххӕй. Министры барамындмӕ гӕсгӕ хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Хъӕбатырдзинад, ӕхсар, хицӕн уавӕртӕй рахизынӕн амӕлттӕ уарын. Ахӕм миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа милицӕйы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды алы службӕгӕнӕг дӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у къорды хистӕр оперативон кусӕг Джиоты Давид. Уый кӕддӕриддӕр цӕттӕ у йӕ сӕйраг хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ, не мбӕстӕгты сабыр ӕмӕ ӕдас цард хъахъхъӕнынмӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын у алы ӕмбӕстаджы хӕс дӕр, банысан кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хистӕр оперативон кусӕг Джиоты Давид. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ 18 аздзыдӕй уый бацыд тагъд фердӕхты сӕрмагонд къордмӕ. Давид ӕрдзырдта уӕды рӕстӕджы цауты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстон цы агресси арӕзта, уыдоны хайад ма исын уымӕн йӕ бон нӕ уыд. Ополченийы чи оборонон мӕстимӕ стой ровзӕрстон скуыстмӕ ордан бостон рӕстӕг ӕндӕр хуызӕн йӕ дӕттӕрмӕ. Хъуыди тохгӕнджыты ныхмӕ лӕууынмӕ тыххӕй ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй нӕ зӕхх дӕр бахъахъхъӕнӕм. Иу рӕстӕджы та ма иу орантыл лӕудыстӕм мах дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусӕгмӕ цахӕм сӕйраг миниуджытӕ хъуамӕ уа, уыдон сты хъӕбатырдзинад, ӕхсар, хицӕн уавӕртӕй рахизынӕн амӕлттӕ уарын, дзуры нӕ репортажы сӕйраг хъайтар. Джиоты Давид алы хатт дӕр цӕттӕ у йӕ сӕйраг хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ, не мбӕстӕгты сабыр ӕмӕ ӕдас цард хъахъхъӕнынмӕ. Джиоты Давид у Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохы активон архайӕг. Миад уымӕн уыдыстӕм Баскингел. Уырдӕм бацыдыстӕм ӕмӕ уым дӕр ничего уыди. Мадам иу дӕр ма сӕ бафарстам кӕм сты адӕм, мадам Дубовкӕ ма сыдысты сӕ ныхмӕ. Мӕ мах дӕр сӕт кодтам, зӕгъӕн, сӕмӕ сӕ фӕкӕсӕм. Сӕм ссыдыстӕм фӕкӕсынмӕ мах дӕр уыздӕмӕ. Мах дӕр бахаудтам уымӕй уже гуырзы бочохстой Дубовкӕ ӕнӕхъӕн афтӕ ссыдыстӕм махмӕ. Стӕй уыдыг апырхытӕ стӕм, ууылты привокзальный рдӕм ӕрхызтыстӕм, афтӕ горӕты апырхытӕ стӕм. Архайдтам, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм адӕммӕ нӕ зӕхх, тох кодтам, куыд нӕ бон уыди, афтӕ. Фыдыбӕстӕйы раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй уый хорзӕхджын ӕрцыд сабырад хъахъхъӕныны фӕдыл службӕйы тыххӕй майданӕй ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕй дӕр. Фӕлӕ йын йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иуыл стырдӕр хорзӕх у ирон адӕмы сабыр ӕмӕ ӕдас цард. Ахӕм куыст равзӕрд хъуамӕ сӕттӕ уой алы хабармӕ дӕр, даже куы бахъӕуа дӕ сывӕллӕттӕм дӕр хъуамӕ сӕттӕ уой дӕр. Ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй, не дзы, фӕлӕ ӕндӕр бынаты мӕхи куыд ӕруыдтон. Хуыздӕр у мӕ сабырдзинад уа, хӕссы мол уа, ӕмбаргӕ сӕрӕм кӕрӕдзи ӕмбаргӕ фыццагдӕр. Абон йӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр Джиоты Давид ис йӕ службӕйы ӕмӕ дарддӕр ӕххӕст кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Нӕ бӕстӕйы экономикӕ райтынг кӕнынӕн арӕзт цӕуы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, уый тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдта хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий. Сӕрмагонд хъусдард цы фӕдыздӕхӕнтӕм здӕхт цӕуы, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕр у нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна ӕрмӕг. Республикӕйы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй экономикӕйы райрӕзтӕн афтӕ ма закъонадон базӕ саразын ӕмӕ экономикӕйы хицӕн фӕдыздӕхӕнтӕ сӕндидзын кӕнын арӕзт цӕуой хӕрзвадат уавӕрты. Уымӕй уӕлдай ма хъусдард здӕхт цӕуы инженерон, энергетикон ӕмӕ транспортон инфраструктурӕты раразмӕ кӕнынмӕ. Ӕппӕт льготӕтӕ ӕмӕ амалиуӕгады фӕдыздӕхӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕргонд процедурӕ нысан у чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууын. Серьезное послабление для бизнеса и предпринимателей – это максимальное снижение фискальной нагрузки на бизнес и предпринимателей. Могу сказать, что упрощенная система налогообложения подверглась модернизации, естественно, в сторону предпринимателей. Это тоже огромным плюсом отразилось на ведении предпринимательской деятельности, на наших предпринимателях. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы кредиттӕ дӕттыны системӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ йӕ фарсмӕ балӕууыны хъуыддагмӕ, афтӕ ма хӕдзарадон субъекттӕн ӕххуыс кӕнынмӕ дӕр. Программӕйы фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц фермертӕн бюджетон инвестицитӕ ӕмӕ субсидитӕ фидын дӕр. Программӕйы ахсджиаг пункт у хъалонты законы гармонизаци ӕмӕ бизнес-процессты автоматизаци. Ахӕм процесстӕ комкоммӕ дӕр ӕндавынц амалиуӕгад ӕмӕ паддзахады ӕмахастытыл. Очень важно, чтобы наши бизнесмены работали прозрачно, и только лишь работая прозрачно, они могут на самом деле пользоваться вот всеми этими благами, субсидиями, назовем их благами, субсидиями, возмещениями финансовых средств и так далее, затрат. Именно в том случае они могут этим пользоваться, потому что я озвучил, что 126 миллионов мы готовы возместить при обращениях наших предпринимателей им же, то получается, что эти администрирование вот этих вот налогов и увеличение и расширение собственной доходной базы позволит нам, естественно, возвращать и стимулировать тех же предпринимателей возвратом вот этих вот уплаченных налогов, о которых я уже говорил. Программӕмӕ хаст ӕрцыд таможнӕйон къабазы архайд дӕр, ома къахдзӕфтӕ ист ӕрцыдысты таможнӕйон процедурӕтӕй бирӕты фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныны фӕдыл. И сегодня у нас эти нормы сидят на исполнение в этой программе. Это, конечно же, переход на право, на нормы Евразийского экономического союза, применение норм этого законодательства. В части, не урегулированной этим законодательством, на законодательство Российской Федерации и плюс по регулированию тарифов, применение постановлений, распоряжений правительства Республики Южная Осетия, нормативных правовых актов Республики Южная Осетия. Вот по этим трем направлениям мы будем двигаться. Однозначно там тоже есть процессы автоматизации, администрирования таможенных доходов, соответствующий контроль на пропускных пунктах, материально-техническое обеспечение, цифровизация вот этих вот процессов. Очень много позитивных и необходимых моментов. Экономикон райрӕзты программӕ хӕст цӕудзӕн 2026 азы онг. Плиты Яна, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстытӕм ӕмбӕстӕгты хъӕппӕрисон къорд раразмӕ кодта хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагимы кандидатурӕ. Йӕ раразмӕ кӕныныл ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй ӕмӕ ныр документтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Централон ӕвзарӕн къамисмӕ. Соответствии. Я благодарен каждому из вас за доверие, которое вы оказываете, выдвигая мою кандидатуру для участия в выборах президента. Я человек военный. Главной задачей для меня является не политические интриги, а защита интересов жителей Южной Осетии. Для меня самое ценное – это мнение моих земляков, друзей. Если вы видите, что вместе мы сумеем добиться результата, значит, мы ее добьемся. Спасибо. Баконд сын ӕрцӕуа ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Фӕстаг рӕстӕджы тагъд ӕххуысмӕ бадзурыны цаутӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Фадатмӕ гӕсгӕ медикты бригадӕтӕ ӕвӕстиатӕй ацӕуынц рынчынмӕ. Бирӕтӕн та бынаты бакӕнынц консультацион ӕххуыс. Сӕ архайдӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Алло, скорый хъусы. Суткӕйы дӕргъы сӕм телефонӕй бадзуры 70 адӕймагӕй фылдӕр. Ахӕм темптӕй ныртӕккӕ кусынц тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг рӕстӕджы тагъд ӕххуысмӕ бадзурыны цаутӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Медицинон кусджытыл цӕуы фылдӕр уӕз, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ тагъд ӕххуысы дохтыртӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ацӕуой алкӕцы ӕххуысхъуаг адӕймагмӕ дӕр ӕмӕ йын бакӕной ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. До 20 января количество вызовов было, короче, от 45 до 50. После 20 января от 65 доходит иногда до 75 вызовов в сутки. Это считаются и взрослые вызовы, и считаются и детские вызовы. Ну, детские вызовы у меня составляют в сутки, это, ну, от 10 до 12%, не больше. Регламентмӕ гӕсгӕ телефонӕй адзурынӕн рахицӕн цӕуы 2 минуты бӕрц. Фылдӕр хатт ӕххуысы фӕдыл бадзырд ӕмӕ медикты ацыд вӕййы иу рӕстӕджы. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы дохтырты бригадӕйы ӕрбацыдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы фылдӕр рӕстӕг ӕмӕ уый тыххӕй арӕх фӕхъаст кӕнынц горӕты цӕрджытӕ. Время ожидания, естественно, у нас чуть-чуть увеличилось. Если раньше ну, от 15 до 20 минут, сейчас можем, ну, буквально, ну, не так сильно увеличить, 25 полчаса максимум. В связи с тем, что Одномоментно могут вызвать несколько вызовов, быть 5 или 6 вызовов. Поэтому мы советуем тем больным, которые не такие тяжелые, и с маленькой температурой, значит, выпить пока жаропонижающие, но они без обслуживания не остаются. Тагъд ӕххуысы станцӕйы ис цыппар бригадӕйы фыццаг ӕххуыс бакӕныны нысанӕн ифтонг сты ӕппӕт ӕрмӕджытӕй дӕр, хостӕй, сӕрмагонд хъахъхъӕнынады фӕрӕзтӕй, автопарк дӕр сног кӕнинаг нӕу. Ежедневно у меня работает четыре бригады. Значит, три это терапевтические линейные бригады, которые обслуживают взрослое население, и одна детская бригада. Это специализированная детская бригада. Ну, на данный момент мы полностью справляемся. Тагъд ӕххуысы станцӕйы ма цӕрджытӕн бакӕнынц консультацион ӕххуыс дӕр. Бирӕтӕ горӕты поликлиникӕмӕ ацӕуыны бӕсты бахатынц тагъд ӕххуысмӕ. Ам дохтыры консультаци ӕмӕ ӕххуысы фӕстӕ рынчын ӕрвыст ӕрцӕуы ӕмбӕлон специалистмӕ. Козаты Дзерассӕ, Коцты Заринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Ювелир, дзаума ӕмӕ дзабырхуыйджытӕ, телевизор аразӕг. Ахӕм специалисттӕ не мбӕстӕгтӕ ӕрвылбон дӕр баййафынц цардуагон лӕггӕдты хӕдзары. Ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ уыдон аскъуыддзаг кӕнынц бирӕ цардуагон фарстытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Уарзон туфлиты цӕфхӕдтӕ раивын, науӕд ног хӕлафы къӕхтӕ фӕцыбырдӕр кӕнын, цардуагон лӕггӕдты хӕдзары гӕнӕн ис аиуварс кӕнын бирӕ проблемӕтӕ. Цӕрджытӕн ам кӕнынц бирӕ хуыз лӕггӕдтӕ. Республикӕйы иунӕг ювелиры ссарӕн ис цардуагон лӕггӕдты хӕдзары ӕртыккӕгӕм уӕладзыджы. Джиоты Маирбег йӕ царды ӕмбис 46 азы снывонд кодта ювелиры куыстӕн. Лыстӕггай архайд домы лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ исӕн къордимӕ дзӕвгар рӕстӕг аныхас кӕныныл ювелир не сразы ис. Устӕ хӕларисмӕ сарӕзта. Нӕуи искӕй бахъӕм уыд къухдарӕн ахӕм обручальный кӕмӕстӕ саразын байдайӕн. Так что магазин ахӕмтӕ нӕ вӕййынц. Ювелирӕй уӕлдай телевизортӕ цалцӕггӕнӕн немӕ ныхас кодта фылдӕр рӕстӕг, уый йӕ куыст ӕххӕст кӕны чысыл хатӕны. Цалцӕг кӕны, куыд раздӕры рӕстӕджы рауагъд телевизортӕ, афтӕ ультратӕнӕг экран кӕмӕн ис, ахӕмтӕ дӕр. Гыццылӕй фӕстӕмӕ уарзтон, цӕмӕй цыдӕр саразон хъӕутӕ Цъинагарӕй дӕ. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ уарзтон, цӕмӕй именно электроникӕимӕ цыдӕр архайон. Мӕ уӕды рӕстӕджы мӕ мӕ литературӕ дӕр ницы фтыдис, электроникӕйы тыххӕй цыдӕр бафӕрсон. Фӕлӕ стӕй ма куыстон, вулканизаци куыстон. Мӕ ме фсымӕр афтӕ цӕрӕнбонты дам ам нӕ кусдзынӕ, ацу мӕ дам сахар кӕн. Мӕ стӕй Дзӕджыхъӕумӕ ацыдтӕн, Дзӕджыхъӕуы Владикавказский колледж электроники мӕ ртазун фӕахуыр кодтон. Цардуагон лӕггӕдты хӕдзары дзабырхуыйджытӕ ис цалдӕр, се хсӕн ис сылгоймаг дӕр. Фатимӕ у республикӕйы иунӕг сылгоймаг дзабырхуыйӕг. Уый йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй дзабыртӕ хуыйын ӕнцон нӕу, фӕлӕ йӕ куыстыл сахуыр ӕмӕ йӕ зӕрды нӕй уарзон дӕсныйад фӕивын. Кусын Домбыйтайы рагӕй фӕстӕмӕ, 95 годӕй фӕстӕмӕ. Мӕ хуыйын дзабыртӕ, ис мын клиенттӕ. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ уымӕн кусын. Рӕстӕг афтӕ уыди, мӕ ӕндӕр професси нӕ уыд гӕнӕн ссарын. Мӕ райдыдтон ам кусын дзабыртӕ, мӕ сӕрыхицауӕн куыстам ӕви бынат. Цардуагон лӕггӕдты къабаз республикӕйы цӕрджыты хсӕн у популярон, банысан кодта паддзахадон унитарон куыстуат адӕмӕн цардуагон лӕггӕдтӕ кӕныны директор Тасойты Анжелинӕ. Коронавирусы инфекци республикӕйы куы апарахат, уӕд цардуагон лӕггӕдты хӕдзары хуыйджытӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс хуыдтой сырх зонӕйы кусӕг медицинон кусджытӕн. Один месяц мы были закрыты по распоряжению правительства, нас закрыли, а потом мы работаем. Ну, оказываем, также мы оказали услугу в красной зоне, шили костюмы им туда. И очень много работников у нас переболело вот этой коронавирусной инфекцией. Мы даже потеряли одного работника, сапожника. Ам ӕдӕппӕтӕй кусы 30 адӕймаджы, сӕ куыст ӕххӕст кӕныны нысанӕн уыдон ифтонг цӕуынц хатӕнтӕй, фӕлӕ хомыс ӕмӕ ифтонгад та самал кӕнынц сӕхӕдӕг. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 5 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис мит, уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 2, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр мит, уӕлдӕф хъӕрмад, бонӕй 3, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмуат бонӕй 9 ӕхсӕвы 14 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 4 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 1 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.